Sanibonani molweni namkela ku-SSTV ngesiXhosa. Abantu ke bacinga into yoba uHlathi nguyise ke womntana ke kulo qhawe. Qhawe ke baxelele uba no nguLazarus bothuke ke. Uhlathi athi kana hayi bo uZoleka kangakwazi nokulinda uba makaqhubeke nobomi after idivorce. Uthumeka uMothuse ke naye le nto ayithethayo uHlathi uba njani ngoba kaloku nathi bhuti sitshate after kuphume amaphepha edivorce. Kanti iphi ingxaki? Sehleli zihlele ke uHlathi ke kuba xa kuphendula ngokugcwala abantu endlini. Qhawe ke bese bacela into bacela yonke le nto bangayithethi iphelele kubo. UHlathi ke yena umile ngento yoba hayi bo caba esi siqalo esitsha sikaZoleka sokuba asifihlele ngobomi bakhe nento eyenzekayo ebomini bakhe. Unqwalise nje intloko ke uthumeka ke into ekhombisayo isithi ewe kaloku kunjalo. Uhlathi ke ngoba sekamereni ke nomkakhe uyambuza ke ngopha kumkakhe uba why unganixelelanga uba uZoleka umithi, uzifihla njani iindaba ezinkulu kangaka. Uthumeka ayitsho into yoba no kaloku ibingeyo ndawo yam into yoba mna ndithetha into zikaZoleka and ke futhi andiboni nje ingxaki mna because kaloku ekugqibeleni lo mntana ngowenye indoda. And naye ke into bebengayilindelanga uZoleka into yoba ngoku angabe umithi ngoku. Abuze ke uba kanti sinawo sam wena ingxaki yakho yintoni? Iyakuncitha le nto yoba uZoleka emithe emva kokuba nidivosile okanye uburhalela uba wena ibe nguwe utata womntana. Uhlathi ke bengajonganga kweli cala ejonga uZoleka ke bonakale ke elungisa ubuso ephakama esithi no. Hayi mna andithethi kanjalo kodwa ndothukile qha ndonwabile nawe nefemeli yethu. Leyo into soze itshintshe. Bendingaxoxi xa ndisithi ndizinikele kuwe ngoku like committed kuye. Atsho ke ephuza umkakhe ke emhaka kodwa uyambona apha ebusweni ngexesha ahagileyo into yoba akekho rayithi ubhuti. Mawethu ke bonakala encokola noZoleka ofisini ke bonwabile nje ke umbuza ke ngeposti kaSydney kanti uba umthetho wakhona i-advertiswa nini okanye ke bebengazi umthetho abamfake kuye because after i-investigation le bebeyenza naye babemthembise ngepromotion. So uZoleka uthe leyo ke yabo phakathi kwakhe noLazarus and okwesibini embuza uba wena uyakhwalifaya na for ukungena kuyo. So besithi kodwa ke umthetho wakhona sijonge umntu okwalapha ekhusela owazaziyo indlela esisebenza ngayo okwangowalapha ngaphakathi. So abesesithi ke hayi ucela uqhubeka enze something else ke abesithi ke xa ephuma ke umawethu ashiyeke phantsi kuwo caba uvele waphathwa sisiyezi. Umawethu athi xa ethi ugijima bethu ezombamba esithi uZoleka hayi urayithi mangaphuma angahamba. Kwelinye icala utata kaLazarus sincokola noLazarus uthi ke ufuna ucela uxolo kuZoleka ngazo zonke izinto azithethileyo kulaa dina ngoba ininzi into ethethekileyo phaa. Ethi ke bona ke bengoojola ke umthetho wakhona xa ngaba khona umntu omithisileyo kuyahanjwa kuyohlawulwa isisu and ke ngoku uyarhalela ukwazi uba yena noZoleka bazotshata na. Kangaphendule ke uLazarus kodwa vele wathi nje ndicela uxolo tata okwangoku khona apho safuneka ndileqe khona umshiya eme apho. Eofisini ke uLwandle uhlangana noZoleka noLazarus bayafika bangena ngaphakathi bancumelene kuyahlekwa nje kuyancokola ababona besedibanisa u-1 no-1 agijime ke aye phaa kule pool yabo basebenza kuyo phaa. Xa ifika phayana besisithi kwabanye hey guys ngeke i-contents wise ibhosi apha zoyithuka ngeke bayajola abantu. Hayi ke kungqinelwane ke nomawethu kuthiwa kudala nam ndiyibona le nto lena inkquna niyibonayo. NoLinda ke naye sithi into yoba hayi ekhomba ngamehlo ke uqhawe uba makubuzwa phaa kuye. Lwandle ke besembuza ke into yoba qhawe umama wakho ungenzeka into yoba uthandana noLazarus. Hayi ke uqhawe ke kangamphendule kamnandi umphoxile esithi nje wena nje emva kokulala nje noLinda ke iintsuku ezimbalwa uvele wakosula ngolwimi. So uLinda uthe hayi ke into endiyaziyo umamam wandixelela uba where there's smoke there's fire. So babe bengqinelana ke noLwandle. So uye waphuma ke uqhawe wabashiya then umawethu ushiyeke emlandela ke xa sedibana naye ke sitsho into yoba unesithukuthezi but ke uqhawe yena uvele wamhlafuna wambeka le and ethembisa nangokumripota kwa-HR if akohlukani naye. So uthumeka ke yena ke guys bonakele ke uvakashela uZoleka azomxelela ke into yoba ke sisi into yakho yokumitha kwakho yaziwa ke endlini qhawe kangakwazi ukuzibamba uvela wayithetha njengoba injalo. So uZoleka uye wathi no ayinamsebenzi ekugqibeleni kaloku behleli abantu bezokwazi and vele sendina-4 months already. Othuke ukuthumeka esithi hayi ngoba benina 5 months ago nje benisatshatile nje noHlathi. uZoleka uthe ungandijaji kaloku sisi besingenzi into noHlathi akho nto itheni besiyenza thina sobayithu and benibuthathanga ngelo xesha yenzekile ke into yam noLazarus. And ndivuyela ukuba ke kusana mna ndisemathandweni kwakhona ngoku. Thumza ke uthi ke I can't wait ke sanuba ngumakazi kwakhona and ke noba ke ndibonane nosibari wam. Xa nicinga ithini into yomtshato nizawutshata nini mhlawumbi? UZoleka uthe yena no
Mina safuna focus ebomini bami, into nomtshato phakathi ndiyaxolisa kuyo. Utshomi kaZoleka ke uboniswa ucele ke uZoleka noLazarus baba ke baye kwi-podcast yabo kuzawufika nje abantu bababuza ii-questions ngale post kaZondo. So ethi ke uba abacela baze bazame ukuzibamba ke bangabonakali xa behleli nabanye abantu phaa bayi-contents bayi-2 because abantu bayabhlasha mos xa behleli boyi-2 bayabonakala nje uba siyathandana thina sobayi-2. So bayile ke apho bafike babuzwa khona yonke imibuzo ke baphendula into abaziphendulayo. But ke usisi bebabuza uthe wathi ke guys ikhona enye into ethethekayo ngani emayelana ne-romance kuni nobayi-2. Niyabona kaloku nakwi-restaurants ngabantu. So uZoleka uphendule eqala wathi i-personal life ayidibenanga nento yebhizinisi, yasekhusele ubomi bethu bobethu. Kwelinye icala uSydney ke after lo podcast ubonakele ke aphuka nganye indlela esithi uzobafumana uzobanyisa aba bazozisola uba umthetho wakhona bebesenza ntoni na. So uZoleka ke basendlini ke ngoNoLazarus bayazincokolela nje kumnandi. Kungene imessage ke sithi ebese excited sathina ngento yokuba uboniswa bekumele umxelele ngepregnancy. Emveni koko athi xa kungena le message eyijonga ngafumanisa ukuba le tshomi yakhe xa efika ke iphumile ke i-podcast yakhona and i-topic yakhona ithi take royalty in love. Hayi ke wavutha ke uZoleka sithi bengayifuni ke lena into. uLazarus uthe why ke ngoku singabaniki ke lento ibhadlileyo yokuthetha. Watsho ekhupha guys i-ring esithi emva komtshato wesithathu yena wayezixelela into yoba asoze aphinda abe nayo omnye umntu. But ekugqibeleni ulifumene uthando ethi ke I finally found my twin spirit. Watsho eguqa ke sithi ke not ngenxa yomntwana kodwa ngoba nguwe wedwa umuntu esifazane endifuna abe khona ecaleni kwam. Will you marry me? Yho uZoleka guys indlela bethuke ngayo bengazi noba makathini oko emile kange aphendule. Asazi noba uzovuma noba akazovuma. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.